Seke tekitisho ino. Ee amu ayama naa oltasat ore itu aishu olari obo naing'ua. Naing'ua oltasat naa accident. Ore paaku entua nadumu naya clinic. Ore pee kishukunye neeku ore enashukunye ang' naa kee ninye. Nikitum ajali. Oh, kitoriko Clinic. Ore kishukunye yiok aaponu ang' neeku naa tine ninye. Toliki siiyie duo yiok ajo nyoo nataase. Ore entoki nataase nikidip ake nikijing sipitali nikipuku. Ore pee kijing engarri ena emakat naiterua ake Enkai aliki emonek tinewueji. Neeku najoki kaata nanu enkure. Ore apa inakata Amu ebaiki naa Enkai nayieu nitayu intae tina. Naitau iyiok tinewueji. Najo kaata nanu enkure. Enkure taa entua. Nejo totona mahamaki. Najo kalo nanu ayau enkare. Nalo naaji matejo alang orbaribara. Nalo hoteli naje amu ore naa inakata meetae ena naji water clean ena duo naji water naanapi menapi enkare mpaka piilo hoteli. Nalo hoteli naok enkare. Nalotu. Ore enalotu adolta taake irkokoyo emanimanita engarri. Egira. Ajo kaji ikununo ena garri? Ejo kainyioo iyiolo iyie? Matijing'a engarri aapuo. Ore ake ena nikijing engarri niteru ninye ena garri aikum ai wueji. Ajo woi kaatiaka naaji aa nejo emiyieu nijing ena garri? Nko ropiyiani kake mincho ake abaya Makati tulotu. Najo miyiolo naa kiama ang' ajo iltasati lang miwol apa entoki. Miwol apa yiok ajo iyia intangatanga mpaka nikijoki atiaka naaji taasa enaje. Naton tentiaraki enkanyit kaure ele tasat lai naa ekiata yiok enkanyit apa torpayiani mikibishana. Naton tengarri. Ore ake mama ai enakata pee kijing engarri ninana yiok nikimput te Nissan musima. Ore ake pee kidoyio tololosukuan adoyio tina muteremko. Itadoyio tina diki? Ee. Ore ake pee kibayie enewueji neji Enkereyian tapala meshomo engarri eululu. Paa kelo engarri ajing atua eululu. Paa najing eululu naa kaiposha nanu naa katejo ishirita iltung'anak keitoki ataa nyoo neeku kajo sinanu aipang'. Neeku ninye laibung' nanu aitoton. Ajoki totona. Totona. Meikoni oshi nejia. Totona. Naton. Ore naa peelo engarri abatata nipang' ninye nepudaki engarri enkop. Najo nanu aitoki aipang' naosh emulango. Egira naa engarri aitayu iltung'anak neshuku. Ee neshuku irkulikae. Basi nepukunye enkerai ai. Amu iroshiwuo? Ee. Ore enakata kirraga ning'ori engarri enkerai ai nkejek Enkai. Pii kabisa metaa. Enkerai natii enkoshoke? Ore paabaiki ewueji neji Oloshaiki nedanye embaisikil ai enkeju. Nche edanya amu kaata enkalem naitoki aaku kaata entoki nabolie inkejek naata ele toki le kijape. Naisho ake nanu nalau ake orkarash napik kando. Nanang'aa embaisikil mirraga nabol. Naata enkijiko aa enkijiko oshi nalo apa amirishore intokitin apa nalo amirie enkijiko amu keetae apa inapa bisalini naipimi. Nakumbuka napa natakala yellow nini eeta apa mbisalini naamiri natii amu meetae apa irnyanya bisali natii kaja na tangawizi naa kalo naa Nairobi ildukai lormointi nalo ayau. Nanang'aa embaisikil nakatipika kando nabol najo aitayu entip etadanye oleng. Najo ng'uraa enewueji entoki etijing'a irkiku. Naton adany tena nabol ake ena baisikil ai najo akut nadol enewueji etubulua ena keeta slope anja aja are nakut nadol naa kaata ntokitin naripie naibung ake nanu isoitok lenkop ang ning'ising'isi aikonji asi naibung ake kaata naa inapa tokitin naripieki narip. Natii nememuko paa kepuku aajo left right about and standing keya niking'as aing'or idialo neng'asi amutaa akweni nikintoki aing'or idialo mikiyiolo naa mtu enikitii omari we fanya hivi butoa hii kitu hii najo ai hapana hapana maitayu sahi lonkiyia najoki mwambie Doreen ama Mary ama Esther atoe hii lensi yake ikitoa mimi natoa hii ni lensi yangu mimi hawezi. Najoki please baba siangalie ushanga tafadhali angalia nini akili yangu na vile unafanya training. Naja hapana siwezi. Nejing kisirani. Dana najoki enteron entapal entapal omon enyana enteron. Basi nekeji nomon aye nekeji I am smart I am smart how are you basi nekeji left right nini basi akanyanga nakai training nanu kaishopo dei itobiraki toonkolong nikiata training duo nakiata lomon aya Kinchori 1 hour tijing'a atua aji toosho namuka oranki, nchopo enkopiyia kake ore ena mikinchop ina kigira kitii kake pee kitumoki naa atoosh saluni hivi. Neeku naa ena pee miririki ena toki enye. Neeku idol ake aiko inji aiririki iko sawa sasa ikifanya hivi na match sawa sawa. Nikiendelea na ole najing taa erripore enkerai ai. Mary Supet Show, inspiring lives. Olaing'urani le Mary Supet Show supa oleng te pooki wueji nigira atumie iyiok tiatua olosho le maa tiatua county e Kajiado, county e Narok, Samburu, Laikipia, Baringo, iltung'anak ootumito iyiok te diaspora, lootumito iyiok te Tanzania, toonkuapi napaasha olosho le maa arashu te seuseu nalulung'a. Agira aitoomon ena rishata sidai oleng nikijo Mary Supet Show inspiring lives. Ore oshiake tena kipindi naa kayaki imbaa napaasha nikintukuj nikintoki aliki ajoki it is possible, yani meeta entoki nimidimayu tiatua Enkai. Etejo Bibilia tembuku e Marko 10 27 nejo ore tooltung'anak nemidimayu kake mee nejia etiu tenkai amu kidimayu pooki toki neeku kishaa niata osiligi katukul tiatua Enkai amu meeta entoki nemidimayu tiatua ninye naa ina oshi pikiata ena kipindi. Neeku agira ajoki karibu sana, subscribe to my YouTube channel. Ashe oleng tenkaraki iltung'anak oogira ai subscribe. Ore iyie leton eitu subscribe, just subscribe and support us tinewueji tiabori nikimayian Enkai. Kashipa oleng amu kaata taata enkanashe esinki Enkai namayian oleng tiatua olosho le maa naa keeta ena mama shakenisho sapuk oleng. Neeku kayieu nintirring'a tinewueji kigira airiamari pole pole, igira ainining shakenisho enye, imbaa naimaitie, ingolikinot naimaitie, kake ore te pookin neewuo Enkai eshumata alotu ang'oroo. Neeku kayieu nintirring'a tinewueji agira alo aitoomon pee kilo airoroki kipuo nabo o nabo egira alo aliki iyiok shakenisho enye naa enkaranyani sii. Neeku karibu sana olaing'urani le Mary Supet Show kaaji Mary Supet eneleshao aka nayau osim pooki olong e Aramisi saa are entara. Wow, naa kashipa oleng agira alo aitoomon kake ore eton eitu aomon nagira airoroki oltung'ani lai le camera Jeff. Ore oshi kuna episodes pookin enye mnapata na ni Jeff ananisaidia ananishoot, so if you want to bless him also amu kegira aas esiai sidai niyieu nikilaaki camera naa ketii details tine tine tiabori ashu ing'oru namba ainei nikisupport ena siai e Mary Supet Show amu ata iltung'anak lainei le camera ata editors and all that. Nagira ajo ashe oleng Jeff, mambo. Neeku aiko nejia. Neeku agira alo aitoomon mam miroroki iyiok. Karibu oleng. Ashe mam. Atishipa oleng eewuo Mary Supet Show. Entasat ena naing'ua enkop nalakua Musenge. Musenge. Yeah. Karibu sana. Ajo sinanu ashe, aisho Enkai ai enashe, naisho omom, naisho ena olong namayiana. Yes. Ore ninye nanu paing'or nanu atii enewueji, naa ijo ketiu enaa ijo tii America airorita. Naisho Enkai enashe, Amen. naisho sinye iyie esinkai, mikitamayiana Enkai naa mikintaasa imbaa supati, Amen. tenkarna kitok e Yesu. Yes. Ore etu aya erishata, ekaaji Mariamu, Smart. Mariamu Smart. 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 Nanu smart. Oh, iyie eji smart. Eh, Amu ore urembo iyata. emidol? Neeku kaji. Karibu oleng Smart. Nikinyor oleng nijo mwimbaji Smart. Mrs. Yesu. Oh, neeku ore enkarna ino uimbaji Maria. Smart. Keji Smart. Maria Smart. Amen. Ashe oleng. Aisho Enkai enashe. Amen. Naing'ua Musenge. Ehe. Ilo purkel tidie. Ilo purkel tidie. Yeah. Tenitoning'o oshi aikata enkop naji Musenge, iimu ele barabara le Magadi, kifika Kramatia nidoyio enkop naji Musenge. Yeah. Neeku naa laing'ua. Wow. Karibu oleng erishata e Mary Supet Show. Ashe. Ore oshiake nikiyau iltung'anak oota imbaa kituak naitaasa Enkai. Kesipa. Naa kayiolo ajo ore ninye eton eitu kibaiki eranyare ketii ake imbaa kumok oleng ashu imbaa esafari ino emaisha apa mpaka nikiyami nilotu atum ormarei. Toliki sii duo iyiok kigira aikunari nejia kigira egira aielezea iyiok inadi baa pookin nikintaasa Enkai nikitomito. Kesipa akaisho Enkai enashe amu Enkai naishoo shakenisho. Naishoo shakenisho nado. Kara taa entasat nayama nara ormarei. Nenkai naji ena Leparmuat. Yes. Naa ore nanu ilapa tasati kituak laemita. Ooji irkitoip. Irkitoip. Ninche laemita nanu. Neeku kara dii entoiwuoi sapuk. Ehe. Ning'or taa akeyie egira airembesha nji, kara entasat. Ira Ata ninye tenakata naa kaaji shosho. Shosho. Kaata nkera naa kaaji nkoko. Naisho Enkai enashe aishoo maatejo koko. Ore nanu, ore shakenisho ai mama ai tenaa kigilayie enewueji mara ishirini manauru amu isapuk shakenisho ai. Yeah. Iyata mbaa kituak. Kaata mbaa kituak naa mbaa naa keyiolo olosho. Aha. Keyiolo tenairo tenakata pee ipik duo iltung'anak le Musenge tenaa ewueji duo neji Nosim ashu Mayian ashu neji Paran FM peewosh oltung'ani le Musenge naa ekijoki ukweli. Ee. Kewosh Kake keliki akeyie iltung'anak le Musenge ata te lotii labda on naa ikiliki ajoki kesipa. Olee nara nanu entasat apa naa ore apa tenkata ekitisho ai olee naiteseke ayama apa oltasat naa orkitoipi. Inteseke te kitisho ino. Ee amu ayama naa oltasat ore itu aishu olari obo naing'ua. Naing'ua oltasat naa accident. Ore paaku entua nadumu naya clinic, ore pee kishukunyie neeku ore enashukunyie ang' naa keye ninye. Nikitum ajali. Oh, kitoriko. Clinic. Ore kishukunyie yiok aaponu ang' neeku naa tine ninye. Toliki siiyie duo yiok ajo nyoo nataase. Ore entoki nataase nikidip ake nikijing sipitali nikipuku, ore pee kijing engarri ena emakat naiterua ake Enkai aliki emonek tine wueji. Neeku najoki kaata nanu enkure. Ore apa inakata Amu ebaiki naa Enkai nayieu nitayu intae tina. Naitau iyiok tine wueji. Najo kaata nanu enkure. Enkure taa entua. Nejo totona mahamaki. Najo kalo nanu ayau enkare. Nalo naaji matejo alang orbaribara nalo hoteli naje amu ore naa inakata meetae ena naji water clean ena duo Kuna naji water naanapi menapi enkare mpaka piilo hoteli. Nalo hoteli naok enkare. Nalotu. Ore enalotu adolta taake irkokoyo emanimanita engarri. Egira. Najo kaji ikununo ena garri? Ejo kanyoo iyiolo iyie? Matijing'a engarri apuo. Ore ake enaa nikijing engarri niteru ninye ena garri aikum ai wueji. Najo woi katiaka naaji aa nejo emiyieu nijing ena garri? Nkoo iropiyiani kake mincho ake abaya emakati itu ilotu. Najo amu iyiolo naa kiama ang' ajo iltasati lang miwol apa entoki. Mikiwol apa yiok ajo iyia intangatanga mpaka nikijoki atiaka naaji taasa enaje. Naton tentiaraki enkanyit kaure ele tasat lai naa ekiata yiok enkanyit apa torpayiani mikibishana naton tengarri. Ore ake mama ai enakata pee kijing engarri ninana yiok nikimput e Nissan musima, ore ake pee kidoyio tololosukuan adoyio tina muteremko. Itadoyio tina diki. Ee. Ore ake pee kibayie enewueji neji Enkereyian, tapala meshomo engarri eululu. Paa kelo engarri ajing atua eululu. Paa najing eululu naa kaiposha nanu inakata ejo ishirita iltung'anak keitotua nyoo neeku kajo sinanu aipang. Aipang Neeku tena. ninye laibung nanu aitoton. Ajoki totona. Totona. Meikoni oshi nejia. Totona. Naton. Ore naa peelo engarri abatata nipang ninye nepudaki engarri enkop. Najo nanu aitoki aipang nawosh emulango. Egira naa engarri aitayu iltung'anak neshuku. Ee neshuku irkulikae. Basi nepukunye enkerai ai. Ah, amu iroshiwuo. Ee. Eh. Ore enakata kirraga neking'orie ning'orie engarri enkerai ai nkejek Enkai. Pii kabisa metaa. Enkerai natii enkoyoke. Paa kitoni naa naisho one hour aing'orisho naa kaning'isho. Nemiyiolo ajo etoishe. Nemayiolo ajo kainyoo ena. Nadol ajo etua ninye. Kake ore duo inakata keeya mayiolo naa amu kara sinanu enkerai. Neeku ijo Kadol ebaiki ake naa ajo eteria olapa. kainyoo ena nataasa amu eetuo nkonyek oriong nepuko neeku kadolta ake ajo mara sii duo enkerai oleng etua naake iltung'anak. Neji kejo ake irkokoyo sinche imekufa nini etua ele. Naisho ildaikani aning'isho mpaka nalotu sinanu aaku maning'isho. Ore taa inakata naponunui mayiolo nanu aitoki nadumuni nanu nayai sipitali naji Migori. Ore taa enkerai. Ena kerai ai nayai. Ore naa ninye nedumuni neyai enewaki osasa. Iltung'anak ake lormaasai amu meeta ilalashera. Meeta ilalashera, ore apa olalashe lenye netarapaki sininye Enkai baas ake emakata ake. Neeku iturukuo apa ninye ilo lashe lenye kake ore bahati meeta apa ninye ormarei eton apa eitu eyamisho ninye. Nera apa ninche aare kulo Bahati mbaya. tasati tenkoko waare ake. Neponu naa irmaasai irmaasai ajo keeta osotua. Neji woi ng'ania ele, woi ng'ania ele, etii sinye enkerai ine sipitali. Neya enewaki kajo Lang'ata. Paa amaa enkerai ino na duo nepuku nikipuo naa sipitali. Paa ketudung'o ake osoti openy. Eitu edung'o etupukuo kila kitu. Aha. Nikipuo ake sipitali. Ore naa pee kipuo neng'amu ildakitarini enkerai meeta ninye eitu ninye eikalda enkiti toki. Kasawa ninye. Nanu ake etooshiosho nkejek nkaik tening'or tene kaadung'o dii enkaina saai kaaripa tenewueji naosh enkoshoke naadung'udung akeyie nkilasini kila mahali. Kake etomituo enkerai Enkai ormalaika lenye. Nikipuo sipitali ore naishu 1 week nalotu ang'enu. Neeku kaing'orita ena kerai eyauni naa kaitanaki. Ore pee aitanaki naa kaishir kajo kainyoo ena amu mayiolo kake keruko kulo aikunari inji. Amu mayiolo naa apa nanu ajo keng'ae ena. Neeku kairorie ake ildakitarini naipembelesa. Etii apa oltasat oleng lanyor oleng naa keishu saai naa ormajeshi oji ole Nkang ole Sakut. Neeku apa Samarei Mima. Nelotu apa aenikino ninye adumu naa olalashe lai duo amu keeta irmaasai irgilat olaiserri. Naayiolo amu olchore apa lele tasat lai. Ore apa ninye ele tasat lai imbiasharani amu keas apa imbiasharani naa ninye apa eiriamariyie sininye duo ele kijanai aapuo imbiasharani. Neeku olchore lenye. Naajo basi neton ake 1 week naaton neeku kaajing oloirerua nabuaya neeku nejo maing'ua. Nejo ildakitarini ata nakalak indapashi are nalak indapashi are paamalaki mesulunye. Ake kewarie. Nejoki ildakitarini Anaa iyie naata enkerai. Naata enkerai ake etii enkerai kando tidie wueji. Ildakitari nalotu aitanak naayeni amu kasulunye tendapash. Amu ore ina olong enkolong nabo natung'uayie ore paaning'ishoi kewarie najo ake ouku. Hoo naa kara duo ormaima kake aipido naa amu kaishu nejo alotu atepetayie enkaina. Irurita ake. Ee kagira ake adamu enapa keeya. Paa nelotu ake negoro oleng nejoki maigil aing'ua. Neeku ketii endapash enye ende kaatonita ake aing'or nedol ildakitarini aabakita. Naitanaki enkerai nejo maigil alo nanu peyie adolu tenikaja Tenesulaa. tenesulunye amu kaiderideru naake ajo adamu ake enapa toki. Mpaka nalotu Enkai aishiunye naisho Enkai enashe tine. Ore Enkai naisho enashe nemeba toki. Paa kalotu aliki ena story naaji nejoki ildakitarini matoliki ajoki mekure apa etii oltasat lino peeton eyiolo nishiu duo tene. Ee nishu tene. Nitoki duo aishir nitoki airut kake nishiu tiaji. Te sipitali. Nelotu endakitari ormaasai olikae payian lormaasai neponunui aatoni naatoni aakueniki nchiwuo ai ng'ania enchiwuo taa netoni aibung' enkerai keji enkerai sawa naajoki nejoki orpayian toliki duo nejoki maajoki mekure naa apa iyata orpayian ore apa orpayian lino ore dii piitii enewueji engarri apa natara ntae nejo orpayian kake toomon Enkai amu Paa idamu iyie ajo eshomo? Ee kadamu. Idamu Kagira adake aikilikuan kagira ake ajoki tapasali kore dii ng'ania oje najo ai ketii sininye etii ninye Matasia. Negira aing'asia ajo nyoo pee melotu naa oltung'ani. Nejo keetara sininye engarri kake etii ninye Matasia amu entoki oontasati ena. Neeku melau dii ena ajoki nekenyu taake najo paa melotu nejo melotu amu kerida sininye enaaji. Ninye duo latiaka ayaki iyie kuna ale. Najoki mikinchoo ena daa. Atiaka dii ninye kuna kilani enkerai ninye naaji loinyang'ua. Ee. Basi naitulia naa. Kake kajoki ake mpaka nejo ildakitarini amu kaisumitita. Toliki. Matoliki. Pee ishir duo nees duo enaas. Kake pee eyiolou. Naaliki taa. Ore ake paaliki mayiolo kainyioo ake abuak mayiolo kaikuna naje. Nintoki aiminie. Naitoki amuoyu. Namuoyu. Namuoyu enkerai ai. Naa tapala matolimu entoki nasipa. Naa kaata nkolong'i apa naalopi ore apa ashomo apa apetaa. Neeku ore ele sarge looltung'anak kaarukokino apa nanu enkutuk. Kulo tung'anak lootara engarri. Neeku kaata apa kadamu kaishori apa olchani paalopisho narotidi alo aitau osarge amu atooko. Atooko osarge. Neeku alop neeku ore ninye paalo omaikasha paar enkima enoshi duo nishori oltung'ani endaa oloshoro neer enkima naa kang'ou nanu osarge. Kaaku ore jasho kang'ou amu atooko. Naajoki endakitari nchoo Enkai enashe amu itooko apa osarge kake kinchooki olchani metaa ore paarot naitau. Nitayu. Ore paar enkima naa kang'ou. Enoshi jasho nikiar aikonji neeku ing'ou. Naishir ake sinanu nagira naalek taake neishunye taa irmaasai inakata ntasati natii Kiserian iteruaki ntasati aaponu Kiserian biasharani neponu nchugulini neeku aaponu abaiki nairorie enaje ena ata fulani nikaja kake naisho Enkai enashe te pookin. Napuku tinewueji naisho Enkai enashe. Neitu ninye iumia enkalai. Enkalai ena ake ninye Rosiai keji Rosemary. Eme supati Enkai. Ninche natudung'oto enkata Rosemary. Naya nalo aendelea kake maau ata maima amu katuata apa loudo neeku Maitembea sidai amu aatorogonya paayat apa naatorogonya. Engarri. Mayiolo ake naatorogonya amu atobiko aa kaaya loudu nji. Kalo amu aatigile. Ore paaton ake ejo rorony. Nejo sii maing'ura apa tositima paaoshu amu aatasoki ositima ijo metii nkiri ake kake kaning'ito ake nanu iloito. Nalo ang' nikipuo aendelea. Nikiendelea nibung' taa nkishu apa nikiata. Mayiolo tenaa ketaasaki naa apa esiai duo ormarehemu nemiri nena kishu nelaki isiaitin pookin ninyang'uni enkop nikoni aja etipikaki ake Lang'ata. Nikinya siyiok entoki natung'uayioki nelakieki sinye bill ai amu atotona ore apa ina sipitali naa private apa. Mme apa sipitali e serkali. Ata oo sahi ketii ina sipitali kake private. Kake private nabakisho. Neya mpisai pookin. Nikitoni enkaini ai kaanyor apa nanu apa enkiti nikitoni pokira are aendelea. Maama aitapala duo matotoni. Elotu osina neeku mikiata ai toki. Neeku kaata kias nyoo nilo ake enkang' iyiolo nikinchori endaa nikinchori enkurma kake katon ake. Nalo apa najing enkang' naji ene Ole Kararei, ore ena ang' naa ore oshi irmaasai naa keeta orgilata. Ore apa ena ang' Ole Kararei naa irmolelian. Ore ena ang' naa irmolelian. Netii oltasat loosewi. Neeku naa matejo maibung'a kuna kera ole Parmuat, maibung'a nkaik, maishoo etoni tena ang' netoni sininche aaku iltung'anak. Nikiduaya ometaaku amu keeku ake ena ang'. Amu ore kuna kera etaa okishin oleng'. Neeku enchoo etoni paaing'or ninye amu kinyiali oshi iltung'anak inkera nemeeta ilopeny. Nchoo etoni amu keisha keret ake Enkai. Nejia dee ejo oltasat naa oloosewi. Nisho iyiok enikitipika nkajijik nikitoni siyiok aendelea. Ore ake pee kitoni nelotu enkae ai alo. Eitu apa duo ifikiria ajo kalo nanu amu ara kinyi? Eitu nanu aifikiria ajo elototo kake kaisurita apa enkop. Shomo iyie nepuo enkae nijoki shomo iyie ira iyie kiti etum ake orpayian amaa naa ele sina manya enaa ketii olalashe emikintubulu niaku shomo. Amaa naa metii? Amaa naa metii taata familia nijo ore paashe naa kaaret king'or iyiok amaa metii pii kaitonita olenyoo. Naa ira kiti ore kulie naaji kaisuma bibilia kejo bibilia ore enkitok naa kiruhusuno piikaja peemi. Najoki nanu hapana kaata oltau lajokito paamalo nanu eji amu kadolta ajo kapok ake sinanu. Etejo apa ororei le Nkai Kake eton miyiolo le Nkai. Kake atejo ake ketejo Enkai kara olamirani loonkolia. Katon naton taadii ake nanu. Ore eme Enkai nayenita amu keyiolo enayiolo. Naton ake aendelea omenyaki Enkai ai alo. Nemuoyu naajoki ng'ania ijo taa mara sidai. Paa mayiolo naa ajo entua mayiolo nanu. Kake atejo ijo mara oshi taata sidai. Najoki kai nikiya? Ijo kaayaya ake enkoshoke. Najoki ikilo? Aa. Mikiyiolo iyiook shomo sipitali. Ekitoni. Paa kadol nelo ariku entasat kashoraki enkoshoke, ijo kaaya enkoshoke nikaja najo ado etii ntasati egira ashorishor. Mee torrono enkuna naje enaje. Basi nalo nanu nareu isirkon enkare. Nalo enkare ng'iro nalo areu isirkon. Areu ade nanu isirkon lang' waare netii enkare. Nalak isirkon naton tiatua aji agira nanu aitang'oki enkae kiti kerai ai. Ore naajoki tara etaa kagira aitau osarge. Ore osarge? Ee pae. Oi paka nejo mpoto fulani peyie aisho eilata. Nene naipot enkae tasat elatia nisho eilata newok. Sasa nitoki etaa kepuku osapuk. Nadol taa pii. Neeku kajokini yau nkulupuok tooro nikiwor taa aendelea osarge by saa tano, saa sita, by saa saba hivi niteru aaku kiterre. Niterre. Neishunye naa elatia, neishunye olosho kaa naa naa kewarie nemeetae ingarrin. Nemetii oltung'ani oota engarri tina kop. Ng'ae naata engarri? Ore engarri nikingira aitarajia naa engarri apa nalotu osokoni. Naa nabo ake peelotu ena garri ayaki iyiok taisere nebukoo ilolan ayaki iyiok magadi. Nemeetae inakata oltukutuk. Hoo naa mookure ake enap oltukutuk. Meekure? Meekure ake enaa oltung'ani letaa kiterre naa oloo aibilit sana. Basi paa kainyoo doi ore ake peewosh saa kumi na mbili nelo. Nadol nanu inji ajo nanu ketalepori oleng. Paa kikonji enkae tasat nedol nebuak enkae tasat. Paa tapala naa nelo duo aikunari nejia. Nikipuo lelo nelo sininye. Teine taa aiterua airut. Iyie. Naiteru taa airut. Tine duo oshi aiteru ayiolou Enkai amu tine aipoto naa Enkai ajoki woi Enkai kai kenya iyiok kipuo. Neeku tanakata kenya aka ninye fulani alo. Paa kanyoo eton kitoniki iyiok? Woi Enkai ai. Itu ninye ang'as kajito ake Enkai ai. Woi Enkai ai. Woi Enkai ai. Kai ai paa maata pi. Etaa metaa mama naitoki aya. Nitoki ina nkae kipindi alo. Neeta taa inkera. Neeta inkera. Nikitoni duo nidipa ina siai meeta yiok mambo naji hospitali nini neishunye. Enkerai ai supat. Nikitoni taa nikinteru taa tine aiteru entoki naji hustle amu oshi taata eji hustler. Nikinteru taa hustle. Kaa naa kias. Najo ore ninye entoki e kwanza naa paiteru aing'oru enaiko kuna kera peeji sukuul. Amu etaa sukuul ake naikaja naret iyiok. Naaraki inkera pookin sukuul primary. Kake Nemetii apa? etii apa ninye enenye naidipa class 8. Enenye naidipa nkilasini isiet kigira aanyu Peelo ntemat. secondary. Peelo secondary. Mayiolo ake. Niteru idipa apa sukuul naji Naning'oi. Neeku ekigira duo atoni meeu metabali sukuul peelo enkerai secondary. Waak nainyototo anyok nanyok naing'oru iropiyiani nareu enkerai secondary. Ore nkulie pookin naipik primary. Ore enkae ayioni inkera natii sukuul. Paa kaiteru taa ainyototo aiteru maisha neeku meeta enemaas mama yangu. Kilome metelekunye akeyie esiai peetum kuna kera ainei nyoo enkurma. Naiteru naing'ua enaang. Medung'o naa enkop ang. Ning'ua? Napuku tina ang. Napuku ake nalo adung abori. Nenda enaang naa nenda enkang ang. Nadumu enaai najo kalo taata enkang ai o kuna kera ainei. Nalo taa enkang. Niteru taa inakata eetae apa enkampuni naji Amref Kenya. Paitajeu inakata tena? Aiterua ajo musho, aiterua ajo tukul. Aiterua ayiolou Enkai mama ai. Naiterua dii aaku ore esiri ai kajo Enkai, kaipotito ake nanu Enkai, Enkai ai, Enkai, Enkai. Ore ake paalo enkang ai, kalo naata ajo esidai, nalo enkang ai, naishu one week. Naa kadamu ajo olapa liong'wan naa tarehe 25. Ore kewarie, eetae apa seminar naendelea te kanisa ang orpastai ojo Jeremia. Eton taa nanu itu alo kanisa kalo kaareu taata Enkai mahomo kanisa. Ore ade niteru seminar neeku enkolong eare eendelea. Eji nelotu enkare ng'iro nedung ilaparanak amu nkurman oshi etii sipitali. Nkurman enkop naji nkurman neeku enkare ng'iro kilang pee kipuo kenya Amref sipitali. Paa kedung enkare asha. Naa ore saa saba naiteru inkera aamuoyu kewarie aja are. Najo apuku meetae isimui. Paa kalo anang'ulaa naidurrunye ajoki kitu ake idolidolo oloshi dakitari oji Keeja amu ketii oldakitari omanaa lolotu aishoru irkeek aisho iltung'anak aramat iltung'anak le Nkai. Metii taata Keeja enakop. Naidurrunye ajoki shomo enkang ore ele nkume amu eewuo Keeja. Najo alo ina ang ore ele nkume metii Keeja. Paa kashukunye ang paa kaanang'are likae sinka le Nkai oji orkijanai oji Enkipima le nkang ole Simbet. Mama kailoito mama Rose najoki kaloito amu Keeja atejo alo aing'oru natala naa kaamuoi inkera naa nemekure duo aimaki enkare ng'iro. Najoki inkera naamuoi ee kai naya najoki pneumonia eeta pokirare. Nejo ore eninkunaki shomo tanapayu maatoriko sipitali. Iyiolo iyie? Ee. Meeta sipitali atii kanisa. Paa kalo apik enkae kerai ene napik enkae enkoriong mama atiaka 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 orkijanai maapa najo uta akeyie kanisa Jerusalem paa alo aimie alo aimie nekua lang'at sipitali. Paa sipitali naarikito ninye nanap inkera. Neeku ore egirai aobiri etang'asaki taa ajing enkisisa neobiri pasa naa kajo kamaa dii ele tung'ani mekure duo epuku alotu arik naa nona dii inkera nairowuajita oleng. Neeku karumita taake najo tijing'u doi tijing'u totona kuna kera. Emirewua ena ang' nejo enkare nirrokita. Neeku ore ninye nanu magira aning'o ororei amu Kuna kera egira aing'or. Omaipang'a paa kapalasakino oltung'ani ajoki nyoo dii ajo maape sipitali. Kena sipitali duo kimpata? Paarik sipitali. Totona Enkai ai. Totona akeyie mama ai paarik sipitali. Kanyoo paa matii sipitali? Basi kirowua taa nkera nyoo nirrokita neeku maning'o ninye nanu ororei. Paa kepuku ake paa keliki orpastai nejoki kiata inkera naamuoi matoomonoki emama Rose. Nikipuo aaya inkera neomonoki orpastai inkera neomonoki neomonoki nikimpang' najoki nejo eunito entajeu iltung'anak leitu aikata ejeu. Najoki mama Rose ntajeu ruko Enkai amu ore oshi Enkai ore ake piiruko Enkai ore kuna nyamalitin neeku inepesho. Maturuko ore ena semina naa ore oltung'ani leitu ejeu naa peejeu. Naa matayiolo Enkai amu najo kesipa. Neomonokini inkera. Ore ake peomonokini neeku duo esaa naidip esemina amu etaa teipa naajoki ele kijanai oji Enkipima kanap enkerai nabo. Naanapaki Enkipima enkerai nabo embotor nanap ina kerai mpaka ang. Nikibaya ang. Emianyu shai matooko meeto ntare Enkai nalo najo kole etaanyu shai amu kitareto taadoi. Nejo ena sipitali taadoi duo atoriko. Ore dii kuna kera meeta ajo menyakita amu nchoo edung naa ore laparanak nilak ilo dakitari amu ayaka duo olabaani loloikonji. Paa kajo nanu nemetii olchani laishooki. Naisho nkera endaa eji nirura nkera. Ajo kainini. Nejo mekure duo aa torrok kuna kera. Naitanyanyuka natii nkera kwa Nkiuto. Kalo nanu kanisa. Aiteru nanu alotu ina kanisa. Amen. Nalo naa najo taa enkerai ai itu toki aibelekenya. Naa katajeuwua Nishiunye apake. Enkai nkera pneumonia. Naa katajeuwua dii apake emayiolo apake mikiyiolo apake kanisa amu musana apake payiolou Enkai amu ore ake piikinteru osina ninteru aaku impotito ake ninye Enkai. Nikiendelea. Naendelea apake kiponu taa Amref keyieuni iltung'anak le CGW oisumi intomonok naisumi irpayiani loisumi inkera naisumi juu amu ore enkop netarruoyie enkop netaa keeta iltung'anak inkeeya ovyo ovyo naa ketii inkeyaitin naibooroyu netii nemeibooroyu neeku enaikash ninye enkibooroto alang embaata. Negeluni duo yiok eriko ang irpayiani piisumi negeluni ilooyierisho najo nanu majing nanu enda oitoi orpishei ocha ni matijing'a ena oitoi enkisuma nikijo doi nikiaku CGW nisumi taa yiok Amref aitobiraki. Enkerai amu ore apa nkaji nikitii naa nkajijik orboro. Naa ore apa nkajijik orboro kinoki. Kinoki. Paa keeku ore empuruo meeta eneim. Neeku ore apa ina moyian naji trachoma naa ninye apa naisababisha iltung'anak metijing'a. Enapa toki naji enkoye amu keetae apa enkoye naa enkoye apa naaku amu keeku ikinyi nkonyek niwoj nkonyek. Yaani ena puruo kake mikiyiolo direction. Emikisuma naa. Paa kiteruni taa aisum iyiok ore oshi trachoma sasa naa ina puruo nayau. Neeku nchoo ake piishet enkaji ata kama ena aji ang e bofulo tipika ildirishani metaa teniakisha ena puruo neim neeku meetae. Amu ore tenakata maatiaki mama tenilo saai enkaji ormaasai emitamok kuna ajijik oolashumba ata kama tenelala nena lusieta ikiliki ake nkonyek ajoki kanyio ena nikinosita amu ketii enaji empuruo. Ai nikinteru aishanuka. Naiteru aibung enkisuma ang'enu ake duo mama ai amu tenaisumaki apa tapala maatiaki tenamaaku apa ake endaktari nanu naa kajo kaaku oloshi tung'ani oji orpailoti. Kake eton ake idimayu. Kidimayu dii. Amen. Asi nikinteru taa neeku ishet ake enkaji nintamanyu nintau ilisita nikinteru neeku ekelotu emoyian oonkonyek emikiata naa dii oloirerio apa duo apa etoiwuo safii iltung'anak amu kiata naa nkishu naa keyau ilojong'ak teneeku olari kuna modiok oonkishu. Neji keeku ketiru iltung'anak nkonyek naa ekishurtakino ore ake paa etiru ele tung'ani lenkaji ang enkong'u netiru olenda netiru olenda naa ore eninko pee mikiambukisa likae tung'ani neisumi metaa eetae iligitin. Keetae ele pira le lita tano napik enkare naik tekutuk aji naud aud tormushumaa. Neeku ikenyu ele mushumaa. Ore peekenyu asubuhi amu iyieu nisuj nkonyek nibol paa keeku kidoiki enaare naa enkop edoiki mee enkarae neme sabuni amu tenikisujare enkarae nabo maya nanu nkonyek nayambukisa nitoki likae neambukisa netiru iltung'anak muj nkonyek. Kake ore inakata apa tenkata e Amref nikiar kabisa amu ekitayioloito likitin neeku kila enkang neetae likitin. Meetae isuj nkonyek meeta ajo mikitijing'a ningil aiken. Neeku naa nisujie osabuni lino nilo olino amu keambukisa sinye osabuni. Niendelea aisum iyiok Amref nedoli apa ajo ai ena kerai ena tasat kaabila. Naiteru aibung naaku endakitari. Naisum taa ina trachoma ina entoki inaduo empuruo neeku meetae. Nikintoki aaponu enewueji e chanjo. Kumbe kegira apa iltung'anak aaku ormaiman inkera tentoki naibooroyu. Mikiya apa nkera clinic. Kaewuo ake nanu enkerai nelo ntare. Neewuo enkai nemalo nanu clinic. Malo ninye nanu ng'otonye clinic tapala endo kerai ai. Neponu apa Amref neponu aisum iyiok metaa kepuoi clinic naa enepesho. Neeku ilo ore ake baada idol lapaitin oong'uan. Kakitang'asa iyiok aaku lapaitin oong'uan apa kipuo. Neponu Amref aisum iyiok metaa make sure itayiolo ajo ira entua. Ninteru alo. Moja. Ninteru. Peyie aipimo osarge, kiloi, enkerai ino vile naendelea, nikimpimi dii ena moyian nayewuo amu etarasua dii ena moyian naji ukimwi, nikimpimi basi paendelea clinic. Ilo taa ore agreement naa ilo naaji lapaitin ilo naaji matejo kat ong'uan clinic duo kake ore naaji nidimayu nilo saidi amu eking'urari naa. Nikinteru neeku ore entua nikishuo iwa clinic. Naa iyie naiteng'en. Ai nilo ajo iya clinic basi nterua ajo eshomo clinic enkata e are enkata e ong'uan. Ore dii ayaita clinic naa make sure kaing'uraa sinanu enaa keeta nkiloi naishaa Nadol tenemeeta ake amu tenidol entua naitautau osarge hiyo ni danger. Ekifres hospitali, ekifres mintoki ninye aikonji penyo. Ore duo ore enidol inkiloi ajo mesidan, sima utapeleka hosi, make sure enoto enet amu ore enet naa ketii inakop enkojong'ani kake ore entua naa kenare piishaa peirrag enet. Neeku ore ena ojong'ani peemewony ena ojong'ani amu tenewony ninye ena ojong'ani niambukiza lido likae tung'ani ena ninche aare. Naa ore osesen lentua naa likae. Make sure sii keokito enkare. Naa kidimayu naaji peewok lita tano tendama naa keoki ninye tina kop amu kirowua. Kake piiwok entua enkare ning'uraa biotisho enye, ning'uraa nkonyek amu iyiolou ake ajo meeta osarge, nidol ajo ketii enkare abori naa kayiolou enaiko paadol amu kaing'uraa nkonyek nadol amu ore piidol piibol inkonyek tene naa idol ajo kiborr inkonyek nemeeta nkuti wayai naado naitamana tenkong'u. Yaani kayiolou ake. Niyiolou ajo meeta osarge. Nemeeta osarge. Kake ore osarge naa kisidai amu keeku keonye osarge naa kepik irmatunda. Ore naaji irmatunda metumi taa nkiri enaake. Kake ore irmatunda utarudisha haraka. Amu teneeku naaji kenya nkuti puka naanyori, enya naaji enkiti kiring'o te wiki, nitoki aaku kewok enkare, nenya endaa sidai, nenya irmarikoni, nitoki anya irmachunga. Neeku ore naaji piidip ninye naaji endaa nenya enkiti fruit. Nenya lelo tokitin. Ore enkae oleng ni make sure tayiolo ajo megira ake aton oopeny entua. Hapana, kenare naaji neboita entua iltung'anak aare, iltung'anak okuni nekwenikweni peemeshuko elukunya amu keeku kiroshi naa paa keton aifikiria aiboeka neshalu kake keyieu nigira aitakutakueni metaa ingira aifurahia basi nimitoki nelo esidai. Ore sii ena tua oshi naing'or ninye enkerai elukunya enkop naa anytime tenebaya ninye peisho ninye amu ketayari enkerai enye amu misunguka me enkerai esaa isunguka amu kibelekenya oshi enkerai enatii ena lukunya ene kake ore taa sana sana enagol esiai naa enatii kunini nkejek amu keya saa ikaja Egira aibelekenya. Ibelekenya enaduo kerai. Kake ore ena kerai naing'orita elukunya enkop natubulua aing'orita elukunya enkop number one. Meer ninye enkop amu anytime nepuku amu ketii ninye tayari metaa ore ake peebolu orgos nepuku ninye ina kerai. Nedol ildakitarini aajo hai ore ena tasat Ibung'a. ai ibung'a dii esiai e chanjo. Ninchorita Enkai omon. Aya nitoki aaku cholera, mama cholera. Ore taa cholera kibooroyu cholera naa kebayu sii. Kake Amu ketii naa nkang'itie. Nedol Amref nejo hai maana tasat kaabila kaitafanya aje smart. Ore inakata naa kaata apa enkata naji computer amu keji ake entoki naas inakata ake. Neji keas entoki enaa computer. Neeku keji computer. Ina kata apa naa ilo ari apa. Keji computer. Neji yes computer, how are you? I'm fine, thank you. Unaendelea? Naendelea poa. Neji utafanya nini? Ore taata eniko Wayiolo taa apa Kiswahili. Yesu ake laitayiolo. Ore inakata paa kaiteruni nejo matipik kwanza nye training. Ore taata ikincho taata iyie enkardasi amu ore nidol nena fomi naaji counseling card. Counseling card. Ore kuna ardasini nira are, shomo ntau osinkolio le chanjo. Enaa vile ningira abak iltung'anak. Shomo ntau osinkolio about mtoto mdogo. Inoolong naini menya aikata endaa mpaka nebaya ilapaitin ile. Amu mishaa duo oshi peenya enkerai endaa. Amu keyieu ake ninye naa ngoja enchoo ina saa ake. Aweshi, awezekani kake ore apa olaitoriani naa kikeno apa ninye nkonyek amu mikiyiolo naa. Nemayian nena kera amu keeta nguvu amu kiata siyiok amu ata nanu naa kira apa nkera naa ninye naarok kumok oleng. Kake nelotu ninye Amref aiteng'en neyakini enkardasi naji counseling card. Ekincho iyie enkolong nabo ake taranya ele sinkolio. Vile enaa enaloito najo au. Mikincho dii enkolong nabo. Enchooki 1 hour. Neji nikincho iyie Jumatatu ore Jumanne elo. Osho naisho osinkolio oji counseling card. Payiolo apa ataranya. Naitayu naisum ake ji aing'or amu kejo Irmaasai najo kwa karany ele sinkolio. Karany ele sinkolio le afya. Kidimayu paarany penyo? Nalimu? Ee taranya. Naisho ilo sinkolio naing'oru najo kera naa apa ni afya amu kegira naa afya Amref aiteng'en iyiok nikiata apa enkaretoni naji Josephine apa ninye apa ormenejai ele turrur le Amref. Neeku naa Josephine natejo piisumi intomonok. Basi nalotu naisum ake enkardasi aiteru saa ong'uan ore ebaiki saa miet aidipa osinkolio nairragie tine ajo kira ne afya siankikina nalia afya payiani lang matonyo maibung'ie mporojet ameyaka yiok Josephine ata nkaji e kilinik Nikiishunye inkera chanjo apik olenkutu le kwanza pikilo onkejek pokira napik apik olenkaina le kwanza pikilo onkejek pokira napik olenkutu le polio neeku mushele lemiso ntokitin nikinkemea maisikong enkarna malaria awosh elukunya pneumonia kituri nchoi e usafi naturoki engumoto cholera naiteru nirudi amatudumu taa aya nosim keenikini ore ena utapeleka nosim direct ore inakata apa keetae taa apa loo producer kake ijo kitu ayiolou naa amu anapa apa atipika imashinini neeku egira.